Национ телеуынынады комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студийы Пелиты Сабина, уый изӕр хорз, абон нӕ программӕйы. Промышленность ӕмӕ транспорты министрад суыдзӕн промышленность ӕмӕ инвестициты министрад. Транспорты фарстатӕн та дзуапп дӕтдзӕн фӕндаггон хӕдзарады комитет. Ивддзинӕдты тыххӕй Сергей Меняйло фехъусын кодта аппаратон ӕмбырды рӕстӕг. Аланийы цъуппӕй акӕсын ахӕм хӕс сӕвӕрдтой ӕнӕмӕлгӕ полчы акцийы архайджытӕ. Мадзалы сӕйраг нысан Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъӕбатырты нӕмттӕ ссарын, бӕлвырддӕр чысыл фӕстӕдӕр. Центрон ӕвзарӕн къамисы иумандатон ӕвзарӕн зылдты снысан кодтой кандидатты номхыгъд. 15 политикон партийы. Ныртӕккӕ ӕмбырд кӕнынц къухфыстытӕм хъӕлӕс кӕныны иумӕйаг боны фӕлгӕты ма цавӕр цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ цӕуынц. Республикӕйы министрадтӕм бахӕсдзысты ивддзинӕдтӕ промышленность ӕмӕ транспорты министрад суыдзӕн промышленность ӕмӕ инвестициты министрад. Транспорты фарстатӕн та дзуапп дӕтдзӕн фӕндаггон хӕдзарады комитет. Ивддзинӕдты тыххӕй Сергей Меняйло фехъусын кодта аппаратон ӕмбырды рӕстӕг. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ногдзинад кусджыты нымӕц фӕкъахыр кӕнын тыххӕй нӕу, сӕйраг нысан у ведомствӕты хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр кӕнын. Хицауады хӕстӕгдӕр ӕмбырдмӕ бацӕттӕ кӕндзысты ног структурӕйы нысаниуӕг. Адих кӕндзысты ведомствӕты домӕнтӕ ӕмӕ бартӕ. Ӕмбырды ма ӕрдзырдтой эпидемиологон уавӕрыл. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрадӕн бабар кодтой уавӕры сбӕрӕг кӕнын. Хатдзӕгтӕм гӕсгӕ рахӕсдзысты уынаффӕ, хи низӕй бахизынӕн ма ноджы цавӕр мадзӕлттӕ снысан кӕнын хъӕуы, уый. Сергей Меняйло ма фӕсидт, цӕмӕй адӕмӕн вакцинӕйы пайдайы тыххӕй хъусын кӕной. Ӕмбырды паддзахадон исбонады министрадӕн бахӕс кодтой цыбыр рӕстӕгмӕ Дзӕуджыхъӕуы ӕвӕгӕсӕгӕй цы объекттӕ ис, уыдонмӕ ӕркӕсын. Культурон нысаниуӕг цы цыртдзӕвӕнтӕ ӕмӕ объекттӕн ис, уыдонӕн сӕ хицӕутты сбӕрӕг кӕнын. Хицауады уӕнгтӕ ма се ргом раздӕхтой гӕмӕх хохы рӕтӕн фӕндаг айсыны хъуыддагмӕ. Горӕты администраци куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй къуырийы кӕронмӕ объект айсыны проект уыдзӕн цӕттӕ. Рӕтӕн фӕндаджы тыххӕй тӕрхондоны уынаффӕ йӕ тыхы бацыд 2008 азы, фӕлӕ хӕстгонд не рцыд. Сергей Меняйло зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, Гӕмӕх хохы бакусдзысты инвестицион проект Алания парк райрӕзтыл. Йӕ фӕлгӕты сараздзысты ног, нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтдзӕн, ахӕм рӕтӕн фӕндаг. Ӕмбырды ма куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй республикӕ 16 августмӕ райсдзӕн лифтыты фыццаг парти 25 иуӕджы. Ӕдӕппӕтӕй республикӕйы баивдзысты 100 лифты, куыд бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты, афтӕ медицинон куыстуӕтты дӕр. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы премийы Сергей Меняйло схорзӕхджын кодта конкурсы архайджыты. Хуыздӕртӕ сбӕрӕг сты ӕрыгон ахуыргӕндтӕ, скъолаты ахуырдзаутты ӕмӕ наукӕйы хи чи фӕлвары, уыдоны хсӕн. Регионы разамонӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ӕрыгон уӕвгӕйӕ кӕнынц ӕнтыстджын къахдзӕфтӕ бындурон гуманитарон ӕмӕ техникон дисциплинӕты. Преми саккаг кодтой фондз адӕймагӕн ӕмӕ авторты къордӕн. Преми у ӕрвылазон. Цӕгат Ирыстоны райдыдта сӕрмагонд акци. Снысан ӕй кодтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты. Кавказы тох куы райдыдта, уый 79 азмӕ. Акцийы архайджыты хсӕн хицауады уӕнгтӕ, студенттӕ, ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Гӕззаты Зӕринӕ. Альпинистты сӕйраг нысан Аланийы цъуппыл Советон Цӕдисы хъӕбатырты портреттӕ равӕрын, хӕстонтӕ Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстонӕй хӕсты йӕхи хъазуатонӕй чи равдыста, уыдон. Акцийы архайджытӕм йӕ раныхасы фӕсидт республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло. Цена победы очень большая. Если проехать по нашей республике, мы можем увидеть очень много и мемориалов, и просто захоронений и могил наших с вами отцов, дедов и прадедов. Цена победы очень большая. Поэтому я хочу высказать слова благодарности организаторам акции. Вы завтра водрузите те святые для нас символы на пике Алании. Да, восхождение у вас будет непростое, но мы с вами потомки поколений победителей, поэтому я думаю, что все трудности мы с вами преодолеем. И слова благодарности всем. Почему? Потому что наша с вами задача сохранить память о наших героических дедах, прадедах и отцах. Это самое главное. Мадзалы бацархайдтой республикӕйы хицауады уӕнгтӕ, ӕхсӕнадон организациты ӕмӕ бартӕ хъахъхъӕнӕг органты минӕвӕрттӕ, ӕфсӕддон-патриотон змӕлд ӕрыгон армионты хъомылгӕнинӕгтӕ, студенттӕ. Очень отрадно. Зӕрдӕ райы Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты Уӕлахизы 80 азы агъоммӕ ахӕм акци арӕзт кӕй ӕрцыд, уымӕй. Аланийы цъупп ис Уӕрӕсейы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн арӕнтыл. Нӕ сӕйраг нысан у ацы хохы цъуппыл дыууӕ Ирыстоны хсӕн ӕрсадзын Уӕлахизы ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕнӕмӕлгӕ полчы тырысатӕ. Уыцы хъуыддаг нӕ къухы бафтыд. Фыццаг бон къорд ӕрбынат кодта Алагиры районы Калачы хъӕуы лагеры. А сейчас такой, как бы, да, вот именно больше азарт, чтобы все это подготовить, потому что у нас очень большая команда, так вот надо всю эту команду организовать и безопасно, главное, поднять на перевал и потом уже поднять на вершину. Что думаете о команде? Команда готова, да. Это, все дойдем. Все альпинисты опытные, с опытом восхождения в этом прошлом сезоне, так что команда готова. Экспедицийы бахъӕудзӕн зын фӕндӕгтыл ацӕуын, сӕйрагдӕр ӕдасдзинад. Бӕлццӕтты ӕдасдзинадӕн дзуапп дӕтты Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады Цӕгат Ирыстоны агурӕн-ирвӕзынгӕнӕг хайады къорд. Материалон-техникон ӕххуыс та сын бакодта Хуссар ӕфсӕддон зылды фӕндзай ӕстӕм ӕфсад. Для того, чтобы подняться на высоту выше 3000 метров в данных условиях, сейчас вы видите, у нас туман, близость снега, температуры близки к нулевым, необходимо иметь с собой ветровлагозащитный костюм, перчатки, значит, желательно иметь трекинговые палки, с ними удобно идти. Над головой у нас камнепадоопасные участки, поэтому желательно иметь каски на голове. Вот. Ну и обувь на толстой подошве с хорошим протектором, чтобы она не скользила по данному виду рельефа. Дыууын аст адӕймаджы, се хсӕн не сфӕлдыстадон къорд дӕр, афтӕмӕй схызтысты Къуыдары ӕфцӕгмӕ. Бынаты сӕмбӕлдысты Хуссар Ирыстонӕй акцийы архайджытимӕ. Алчидӕр йӕ хъӕбатыры къам йӕ къухы хӕсгӕйӕ, афтӕмӕй. Ссыдыстӕм уый тыххӕй, ӕмӕ ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ схастам ӕртӕ кӕрдзыны, ӕртӕ фӕскы, ирон кувинаг нозт, ирон бӕгӕны, цӕмӕй скувӕм, цӕмӕй Хуыцауӕн нӕхи бафӕдзӕхсӕм. Уӕрӕсейы Федерацийы паддзахадон арӕн. Галиуырдыгӕй Цӕгат Ирыстон, рахизырдыгӕй йӕ хуссайраг хай. Ӕфцӕгмӕ хӕстӕг боныхъӕд ӕвзӕрырдӕм фӕивта. Уымӕ гӕсгӕ къорды кадджын митинг бахъуыд Къуыдары ӕфцӕгыл саразын. Афтӕмӕй дыууӕ Ирыстоны минӕвӕрттӕ кӕрӕдзийӕн ӕфсымӕртӕ зӕгъгӕ ссардтой цъӕх арвы бын ӕдасӕй кӕй фӕрцы цӕрӕм, уыдоны рухс нӕмттӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Бырнацты Давид, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Инфраструктурӕйы райрӕзтӕн бюджетон кредит райсыны фадат уыдзӕн Уӕрӕсейы регионтӕн. Сӕрмагонд бардзырд бафыста нӕ бӕстӕйы хицауады сӕрдар Михаил Мишустин. Федералон ӕхцатӕ схардз кӕнынӕн фадат уыдзӕн социалон, транспортон ӕмӕ коммуналон инфраструктурӕйы проект саразыныл, йӕ арӕзтад кӕнӕ рацарӕзтыл. Кредиты руаджы фадат уыдзӕн горӕтӕн транспорт самал кӕнын дӕр. Федералон фӕрӕзты райсын ис фондз азы мгъуыдмӕ 3%-ӕй. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ райсыны тыххӕй регионы хъӕудзӕн сӕрмагонд курдиат бадӕттын. Ныр та фӕнысан кӕндзыстӕм статистикӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны рынчындӕтты ковидӕй хи дзӕбӕх кӕнынц 85 адӕймаджы. Коронавирусӕй рынчынтыл суткӕмӕ бафтыд 62 адӕймаджы, реанимацийы ис 62 пациенты, 18 улӕфынц аппаратты фӕрцы. Дзуапдӕттӕг министрады специалисттӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй ӕнӕмӕнг ӕххӕст кӕной санитарон домӕнтӕ, дарой маскӕтӕ, пайда кӕной антисептиктӕй. Базарадон бынӕттӕ ӕмӕ куыстуӕтты санитарон домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый сбӕрӕг кодта сӕрмагонд къорд фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы Уӕрӕсейы гвардийы дзуапдӕттӕг министрадты минӕвӕрттӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацийы уӕнгтӕ бабӕрӕг кодтой завод «Радуга», типография «Осетия», полиграф «Сервис» ӕмӕ егъау базарадон центртӕ. Маскӕтӕ дарын дезинфекци ӕмӕ тӕвдбарыны фӕтк. Специалисттӕ ма се ргом цӕмӕ аздӕхтой, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Завод «Радуга»-йы ныртӕккӕ кусынц 200 адӕймаджы. Куыстуаты цӕттӕ кӕнынц ӕфсӕддон ифтонггӕрзтӕ. Санитарон-эпидемиологон домӕнтӕм кӕсынц бӕстонӕй. Сӕрмагонд уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ куыстой коронавирусы низ фыццаг хатт куы стынг ис, уӕддӕр. Ӕххӕст кӕнынц маскӕтӕ дарын, дезинфекци ӕмӕ тӕвдбарыны фӕтк. Цӕмӕй адӕм къаддӕр ӕмбӕлой кӕрӕдзиимӕ, уый тыххӕй сӕ фӕскуыст ластой куыстуаты хӕдтулгӕйыл. Заводы кусджыты фылдӕр хай ацыд вакцинаци дӕр. При входе у нас без масок не пропускают, руки, температура, дезсредства. Это у нас с самой первой волны, уже мы к этому настолько привыкли, что все на автомате идет. И в цехах масочный режим. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы мониторингы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ разыйӕ баззадысты. Цы уагхӕлдтытӕ рабӕрӕг кодтой, уыдон куыстуаты тагъд рӕстӕг аиуварс кӕндзысты. Разыйӕ баззадысты горӕт егъау дуканитӕй иуӕй. Ӕрбахизӕн ӕдзухдӕр маскӕтӕ, сӕ цуры дезинфекцигӕнӕнтӕ. Ӕппӕт домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынц кусджытӕ сӕхӕдӕг дӕр. Каждое утро Алы райсом дӕр бацӕттӕ кӕнӕм маскӕтимӕ къоппытӕ. Маскӕтӕ скӕнынц ӕрбахизӕны, ис нӕм антисептиктӕ дӕр. Санитарон уагӕвӕрд адӕмӕй цы домы, уый ӕмбарынц, дуканийы дарынц маскӕтӕ. В такое время живем, что без этого нет, ну, никак. Надо, значит надо. Одеваем маски и все это ходим, никаких проблем. Легкий дискомфорт, но ничего страшного. Мониторингы иннӕ бынат типографи Осетия Полиграф Сервис. Кусынц дзы фӕндзай адӕймаджы, фӕлӕ ныртӕккӕ цехты вӕййынц ӕрмӕст дыууӕйӕ. Кусджытӕ барвӕндонӕй ацыдысты вакцинаци. Так как у нас производственные помещения позволяют соблюдать социальную дистанцию, как бы мы особо не сокращали сотрудников именно по противоэпидемическим мероприятиям, но везде разграничение идет производственных помещений, то есть люди стараются не контактировать, происходят замеры температуры и ведется специализированный там журнал. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлени мидхъуыддӕгты министрад, Уӕрӕсейы гвардийы экономикӕйы министрад ӕмӕ горӕты администрацийы минӕвӕрттӕ иумӕйагӕй рейдтӕ фӕнд кӕнынц аразын ӕрвылбон дӕр. Бӕрӕггонд цӕудзысты куыстуӕтты, базарадон бынӕтты ӕмӕ хӕрӕндӕтты санитарон домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый. Первоначальный этап у нас получается, мы даем акт о результате мониторинга, в котором прописаны все пункты соблюдения требований, то есть мы отмечаем, что у них имеется, чего не имеется, что не нарушает, что не соблюдает. Повторная проверка, получается, мы перепроверяем этот акт. Если в случае того, чтобы они не исправляются, все-таки не соблюдать, не хотят соблюдать, действуем административным правонарушением. То есть, в случае чего мы их выписываем протокол и направляем в суд. Рейдтӕ-иу расиддзысты, цалынмӕ республикӕйы низы апарахат нӕ фӕкъаддӕр уа, уӕдмӕ. Уыимӕ ма алы куыстуат дӕр бӕрӕг кӕндзысты цалдӕр хатты. Калоты Дзерассӕ, Томайты Алана, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уӕрӕсейы президент Владимир Путин зындгонд нывгӕнӕг Челӕхсаты Магрезы схорзӕхджын кодта Кады орденӕй. Нӕ бӕстӕйы культурӕ ӕмӕ аивадмӕ бирӕ ӕзты стыр ӕвӕрӕн кӕй хӕссы, уымӕн ын скодта стыр аргъ. Сӕрмагонд указ нӕ бӕстӕйы президент бафыста ацы бонты. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Челӕхсаты Магрез у Уӕрӕсейы, Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг Станиславскийы номыл премийы лауреат. Гаглойты Георгийы номыл мемориалон фӕйнӕг байгом кодтой Дзӕуджыхъӕуы. Уыд республикӕйы Уӕлдӕр Советы президиумы фыццаг сӕрдар. Райгуырд 1900 азы Хуссар Ирыстоны, 1909 азы гуырдзиаг меньшевикты ныббырсты фӕстӕ ралыгъд Цӕгат Ирыстонмӕ. Ам фыццаг фыдӕбон кӕнын райдыдта электроцинкы хуымӕтӕг кусӕгӕй. Гаглойты Георгий Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты фӕстӕ йӕ фатермӕ цӕрынмӕ бауагъта сидзӕр сывӕллӕтты. Уыд Советон Цӕдисы маршал Семен Буденный ӕмӕ Советон Цӕдисы Уӕлдӕр Советы Президиумы уӕды сӕрдар Михаил Калинины хӕлар. Уымӕй уӕлдай уыд Гаглойты мыггаджы иугӕнӕг. Уыцы рӕстӕджы-иу къуырийы уыд ӕрмӕст иу фӕлладуадзӕн бон, ӕмӕ йӕ хорз хъуыды кӕнын, уӕд-иу ам, Маркусы номыл уынджы цыппӕрӕм хӕдзары куыд ӕрӕмбырд стӕм, уый. Ахӕм бирӕ-иу уыдыстӕм, ӕмӕ кӕм бахсӕвиуат кодтаиккам, уый фаг бынат дӕр нӕ уыд. Мемориалон фӕйнӕг байгом кӕныны хъӕппӕрис разынд Гаглойты Георгийы фырты фырты фырт Гаглойты Азӕмӕтмӕ. Ныффидар ӕй кодтой фынддӕсӕм азы цы бирӕфатерон хӕдзары фӕцард, уый къулыл. Мадзалмӕ ӕрбацыдысты Дзӕуджыхъӕуы администрацийы Цӕгат Ирыстоны уӕлдӕр тӕрхондоны минӕвӕрттӕ, ветеранты цӕдисы минӕвӕрттӕ ӕмӕ Гаглойты Георгийы хӕстӕджытӕ. Кӕронбӕттӕны мемориалон фӕйнӕджы цур сӕвӕрдтой дидинджытӕ. Гаглойты Азӕмӕт куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй Гаглойты Георгийы номӕй фӕнд кӕнынц горӕты ног уынгтӕ иу схонын дӕр. Георгий Давидович стоял Гаглойты Георгий у нӕ республикӕйы рӕстӕрхонад ӕмӕ парламентаризмы бындурӕвӕрджытӕй иу. Намысимӕ сӕххӕст кодта йӕ размӕ цы хӕстӕ ӕвӕрд уыд, уыдон. Фӕлӕ хъыгагӕн цардӕй раджы ахицӕн. Центрон ӕвзарӕн къамисы иумандатон ӕвзарӕн зылдты снысан кодтой кандидатты номхыгъд 15 политикон партийы. Уыимӕ ма дыууӕ кандидаты та цӕуынц хӕдбарӕй. Ныртӕккӕ ӕмбырд кӕнынц къухфыстытӕ, уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, хъӕлӕс кӕныны иумӕйаг бон уыдзӕн нудӕсӕм сентябры. Республикӕйы цӕрджытӕ ӕвзардзысты Паддзахадон Думӕмӕ депутатты, муниципалон скондтӕ ӕмӕ хъӕуты сӕргълӕуджыты. Уыналы нысангонд ӕрцыд фондз кандидаты, ӕртӕ политикон партитӕ ӕмӕ дыууӕ хӕдбары. Галиаты ис ӕртӕ кандидаты, иу политикон партийӕ, дыууӕ та хӕдбартӕ. Мустыздӕхы снысан кодтой дыууӕ кандидаты, дыууӕ дӕр политикон партитӕй. Что мы имеем на сегодняшний день? По муниципальной кампании всего в бюллетене на сегодняшний день максимальное количество партий это 5. 621 кандидат, чьи документы рассматривают территориальные избирательные комиссии. То есть мы говорим о том, что 134 места, на них претендуют более 4 человек на каждое. Документы каждого кандидата проходят проверку по линии МВД, проверяются дипломы об образовании, сведения о доходах, сведения о собственности и многие другие, которые определены законом. То есть вот та цифра, о которой мы говорим, 621 на сегодня, она, конечно, может еще изменяться. Уӕрӕсейы гвардийы территориалон управленийы уӕнгтӕ бабӕрӕг кодтой сывӕллӕтты лагерь Тӕмискъ. Акци «Каникулы с Росгвардией» фӕлгӕты офицертӕ фӕсивӕдимӕ бацархайдтой физкультурӕйы урокы. Радзырдтой сын ӕнӕниздзинад, царды уаг ахадындзинады тыххӕй, сӕ арӕхстдзинад сын равдыстой хъӕбысхӕсты. Уыимӕ ма сын бацамыдтой, фыдгӕнӕджы куыд ӕрцахсӕн ис, уый дӕр. Уымӕй уӕлдай ма акцийы фӕлгӕты сывӕллӕттӕн бакастысты лекци фыццаг медицинон ӕххуыс бакӕныны тыххӕй. Куыд аиуварс кӕнын хъӕуы хурдзӕфы фӕстиуджытӕ, амыдтой ма сын адӕймагыл калм кӕнӕ джыбы куы фӕхӕцы, уӕд ын фыццаг ӕххуыс бакӕнын куыд хъӕуы. Фембӕлды кӕронбӕттӕны ма фӕсивӕд архайдтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты историимӕ баст викторинӕйы. Спортмӕ ӕмӕ ӕнӕниз царды уагмӕ ӕнувыд ахаст ӕрбамбырд кодта Цӕгат Ирыстоны фӕсивӕды. Цыколайы уыд спартакиадӕ. Ерыстӕ аразынц ныр фарӕстӕм аз. Йӕ архайджыты Цӕгат Кавказы ӕппӕт республикӕты минӕвӕрттӕ. Эпидемиологон уавӕры тыххӕй спортивон мадзалы фӕтк ивд ӕрцыд. Спартакиадӕйы тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Идрис Алиев спартакиадӕйы ныр цыппӕрӕм хатт архайы. Ацы аз мадзал ацыд Цыколайы. Сарӕзтой йӕ сабырдзинад ӕмӕ фсымӕрдзинады эстафетӕйы хуызы. Йӕ сӕйраг нысан – Цӕгат Кавказы фӕсивӕды иудзинад. Наша команда участвует во всех. Нӕ командӕ вӕййы ӕппӕт ерысты дӕр. Мӕхӕдӕг архайын 100 метры згъорыны эстафетӕйы, хъазын футболӕй. Хорз ныл сӕмбӕлынц алкуыдӕр, ӕмӕ махӕн дӕр уый ӕхсызгон у. Спартакиад арӕзт цӕуы фарӕстӕм аз. Бацархайын дзы кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц гыццыл нӕ вӕййы. Фӕсивӕд дӕр бамбырд вӕййынц ӕгас Цӕгат Кавказы федералон зылдӕй. Раздӕр-иу стадионы трибунӕты къухбакӕнӕн дӕр нӕ уыд. Фӕлӕ фарон ӕмӕ ацы аз эпидемиологон уавӕры аххосӕй мадзалы бацархайдтой ӕрмӕст нӕхи республикӕйы цӕрджытӕ. Фӕлӕ уый тыххӕй ерыстӕ ӕнцондӕр нӕ рауадысты. Спортсментӕ хуыздӕр суӕвыныл тох кодтой спорты алы хуызты. Лӕппутӕ равдисынц сӕ курдиат спортивон ерысты. Фӕхуыдтам Цӕгат Ирыстоны командӕтӕ. Нӕ зӕрдӕ сын зӕгъы бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ. Спартакиадӕйӕн та зӕгъы фидӕн рӕсугъддӕр куыд уа, фылдӕр адӕм дзы куыд ӕрбахонӕм, уый хорзӕх. Сӕ рӕстӕг ӕхсызгонӕй ӕрмӕст ерысдзаутӕ нӕ ӕрвыстой, фӕлӕ ма сабитӕ дӕр. Сӕрмагондӕй сын сарӕзтой хъазӕн фӕз. Уый къухы бафтыд пысылмон культурӕ бахъахъхъӕныны ахуырад ӕмӕ наукӕйы фонды ӕххуысӕй. Цӕгат Кавказы пысылмӕтты координацион центры архайджытӕн мадзал сси традицион. Уой кӕнӕн фарстай маххӕт, Хуцауи лӕвари Хуцауи Хуцау нин дӕттуй гъуддӕгутӕ. Адӕм ӕмбурд кӕнӕн мӕнӕ нӕ канцлер фонс ами алкӕддӕр ачи бомба ачи хатт мӕнӕ на эпидемический ситуация кӕй на набалахта. Май кӕнӕм минкидӕр искодтан, уӕддӕр ӕй кӕнгӕ кӕнӕн ибӕ марлава на традиционный кайсей ухан формат ачи фестиваль мира и братства спартакиада молодежи Северного Кавказа. Фыццаг хатт ацы мадзал арӕзт ӕрцыд Дагестаны, фӕстӕдӕр та ӕрбамбырд кодта ӕндӕр республикӕты минӕвӕрттӕ, се хсӕн Цӕгат Ирыстон дӕр. Цыколайы спартакиад ацыд хӕларӕй, уымӕн ӕвдисӕн та уый, ӕмӕ архайджыты хсӕн чи фӕуӕлахиз кӕнӕ фембылд, ахӕмты нӕ равзӕрстой. Дзӕдзойты Фатимӕ, Куыдзӕгты Азӕмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нарты кадджытӕм гӕсгӕ вӕрд спектакль адӕмы размӕ рахастой театр «Саби-йы». Сарӕзтой йӕ кадджыты абхазаг мотивтӕм гӕсгӕ. Ног спектакль «Нарт Сосруко и Пахарь» уал равдыстой театры кусджытӕн, сӕ хиуӕттӕн, стӕй се мкусджытӕн. Йӕ премьерӕ та уыдзӕн фӕззӕджы. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Уарзджытӕ театр Саби ӕнхъӕлмӕ кӕсынц спектакльмӕ. Стырӕй-чысылӕй цин кӕнынц актертыл, дисы цӕфтау сӕ уӕлӕдарӕс ӕмӕ музыкӕ, стӕй ӕнӕмӕнг куклатӕ сӕхӕдӕг дӕр. Уазджытӕн бацӕттӕ кодтой ног спектакль «Нарт Сосруко и Пахарь», зӕгъгӕ. У Нарты кадджыты абхазаг мотивтӕм гӕсгӕ вӕрд. Уӕвгӕ, театр бындурон цалцӕджы фӕстӕ официалон ӕгъдауӕй нӕма байгом кодтой, уымӕ гӕсгӕ уал спектакль фыццаг равдыстой сӕ хиуӕттӕн, стӕй се мкусджытӕн. Сейчас происходит спектакль, да, который близок к готовности. Раньше это называлось сдачей, да, ну что-то предварительный показ, наверное, самое будет точное название. То есть он, мы не успели стопроцентно доделать его до конца, да, поэтому это такой вот, но он близок к готовности. Премьера же планируется, насколько я знаю, осенью, где-то в октябре месяце. Спектакль «Нарт Сосруко и Пахарь» у трилогийы дыккаг хай. Дыууӕ азы размӕ та сӕвӕрдтой фыццаг спектакль «Нарты кадджыты» ирон хуызмӕ гӕсгӕ «Нарт ӕмӕ сызгъӕрин фӕткъуы», зӕгъгӕ. Театры кусджыты фӕндтӕ сты трилогийы ӕртыккаг спектакль та «Нарты кадджыты» адыгейаг хуызмӕ гӕсгӕ сӕвӕрын. Проекты автор у сабийы аивадон разамонӕг Гӕлӕуты Аслӕнбег. Когда мы ставили спектакль по осетинским нартским сказаниям, то мы взяли самое начало эпоса, это рождение двух братьев-близнецов, Ахшара Ахшартага и истории Золотой Яблони. В данном же случае право выбора было за творческой группой постановочной, поэтому мы долго совещались, обсуждали, но сошлись на том, что эта история идентична истории Нарта Сослана. И мы как бы пришли к выводу, что она будет более понятна осетинскому зрителю и будет, естественно, понятна зрителям, которые считают нартский эпос своим родным, это абхазы, адыги и так далее. Ацы спектаклыл сӕрмагондӕй куыстой абхазаг режиссер-ӕвӕрӕг Адгур Кове ӕмӕ нывгӕнӕг Батал Джапуа. Уыимӕ ма спектаклы ис Абхазийы адӕмон поэт Геннадий Аламияйы ӕмдзӕвгӕтӕ. Спектакль достаточно получается интересный в силу того, что режиссер, который его поставил, он достаточно много ставит в драматических театрах, и это первая его работа с куклами в ТЮЗе. Вот, поэтому привнесено очень много из драматического театра. Режиссер-ӕвӕрӕг Адгур Кове йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй тынг цымыдисаг хъуыды у Нарты кадджытӕм гӕсгӕ спектакльтӕ ӕвӕрын. Ӕмӕ кӕд бирӕ азты драмон театры фӕкуыста, уӕд куклатимӕ та фыццаг хатт. Аргъауы хуызы спектакль дзуры, адӕмы хсӕн чи сӕвзӕры, ахӕм ахсджиаг темӕтыл драмӕ ӕмӕ хатгай та ма трагеди дӕр. И ты стараешься хорошо делать свою работу, она всегда сложно дается, не только в театре. Да? Если ты как бы так, что называется, левой рукой делаешь, тогда очень легко все дается, но, как правило, результат некачественный. Мы старались делать хорошо. Спектакль «Нарт Сосруко и Пахарь» премьерӕ уыдзӕн фӕззӕджы. Уӕд кадджын уавӕр байгом кӕндзысты театр дӕр. Сабийы бӕстыхай цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цыдысты иу афӕдзы бӕрц. Ныр ног театр ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы йӕ чысыл аивадуарзджытӕм. Гукаты Ирина, Виктория Крылова, Игорь Войцеховский. Ирыстоны хабӕрттӕ. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ нӕ программӕ кӕрон ӕрхӕццӕ. Нӕ ног фембӕлдмӕ.